ahin pen details. Haladak komat lo kedo nang chini ma chinine. Nang serat do ko ikon te. Ne serat chot ma hadak kedo, hala Biswanath Karbi Live pu along lao. Ne theklong le ne an ke hala shot ba ne lang le. Oi, oi, nang ka-upload lo video lo hadak chelang ha. Mama lo hadak Kongka Teron atum ave. Nang si ka-upload lo. Oh, ne si ka-upload lo. Oh, Tongja Timung atum ave, ha so video lo he. Alam detail chinine cholo ko nang doctor he. Defamation case nangpi choi ko ne. Puno defamation, kopi a-defamation lo nangpu to. Kopilo te, on what ground did you mention my name? Ha? Ne tel ko laso amei along chetongdun. Nang sap tho sorry ko. Oh, to mesen nang sap mo he. Tur bhai chala nang lason helo ma leader ko chiklo. Oh, detail chinine to, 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 chala. Oh, to punoi to. Haladak Kongka Teron do. Haladak Songja Timung do. Haladak Thangsing Timung do. Haladak kong ane a-leader atum ke-ong nang chinine ma. To puthai ke. Pi pulo ne men le nang tok chot ke. Toi jang tournament to ko. To puthai he. Ako netum Sumi Teronpi complaint letter nangpi ajoine si a-meeting dak attend un chot ma ko. Oh. Details arju nai lang pupu arju dam nei. Details arjulo ma ko. Hala kali a-meeting ahut si, a-meeting ahut karju kali, first ahut mane survey dam nei ke. First batai hini lo meeting itu. Kali Manja lo ta meeting dulu. Ne nang sana ho de. Adim ta survey damlo. Nang chinilo ma chinine. Joint Secretary Tensing Rongpi si nangdunlo. Nang chinilo ma chinine aja hala. Chinilo ne, chinine kali ta chini si. Chinine pulo chini, chinilo pulote pulote nang lason half truth alam le tok chot ke. Half truth kopilo half truth le tok ke ho. Are nang hala nang caption chelang tha ko. Oh, chetheklonglo ke ne pilo nang men tok nang ave mante. Nang hodai ta personally si nang attack re, ne nang pine nang lo sitai si bang choram atum ko. Ne nang choram re, ne ke personal pulo nang men nang hadak tok ke ko, nang ave mante ante hala lo. Ani si ba. Te nang, nang personally hodai nang tok tau re. Kali ne nang than bo de ho. Ne nang APHLC aphan itum ko-an moral support ning arlo de. Moral support bang lagi ne nang than de, moral support ne support ne lagi. Nangtum laso kanghon chibuji thekthe de. Ya. Laso kanghon bi pulo chibuji thekthe de nangtum he. Kopilo kanghon ke ante. Kanghon ke ante lo ke ante. APHLC nang ke di, APHLC along ke ko. Oh. Nong no wan rong lo, wai rap lo ta ho, nangtum APHLC jaldi chipulo. Oh, komatlo nangpu ke nang than. Nangtum APHLC jalo, nangtum charjui delo. Oh, cholo mesen lo te. Nang ke APHLC aphan vote kere PLE vote padam ronglo. Kedam si nang, ene ta APHLC aphan ke, kejokje si nangtum ke la, kene lo he. Mo pe nang pule APHLC support, support pusote hai lap pule. Are, support si lapu-an vote kelonglo si ko non herap nangklang rong apar si ta. Oke. Ya. Choklo he. Second position keledun ene Karbi Choklo si nang monit aphan la lam kangle chipu apot ba choro lo he. Welcome lo neke. Neli hin choklo ke. Ante nang la amu vangve pilo nang nangtok tau re neke. Welcome lo he. Ne nuvet ma ko hadak meeting lo do. Kali neke nang photo nang men chinidet mati. Oh, hala thali chinine. Oh, neke amen ne. Chinine phe ko. Amen ane koson amen ne, amen binong kali ne kalang ne mati ko latum ke. Oh, lam ningje ta kumari. Amen chinine le tok tap tok phrui. To nali ko nang te nu leader re, leader on leader ke nang mena ta leader leader lo non ke bang han lam kangle pupu pulote. Te nang chinine pin ne pilo ne, amen ne tok tap ne ke. De. Ne chini, nangtum kopisi keklem atan ke chinilo. Chinilo te hala le tong oi. Oh, choklo he to. Nang ta lam kanglit ningje je det nai. Kopi pulo ne men tok chot ke. Hello te nang lam kanglit ningje je det nang det na helang. Monit aphan chingki pulote. De. Nang hala ne kanang ke nang. Hello te nang lam kanglit ningje je det na helang te ko. Lam kanglit ningje je det na helang apra. Nang ke KSA leader pulote lo ke Charlie. Student. Nang sap tok tok di ko, cheplak tabi. Ya. Nang sap tok tok di churu. Oh, nang sap ta chok di gini di. Nang chupu to ma ko pilo nang ne men tok tap re ni. Nang ave ma thada. Choklo nang tikong ma ko. Ya. Choklo nang tikong ma ni monit aling ma. Ya. Pilo nang ne men tok tap re ni ke. Te nang ave ma hadak te puthot to. Ni to te bang men tu. La ni soi ni li ning hanglo democracy dak ke. Freedom of speech. Democracy ma ko, ni han tok po chot bang han tok po nang he ke. Oh. Nang me ini me bing ma to hala le tok ke ko. Oh. Ni tek hala le tok ke. Oh. Next time ne men lason le tok pon ta nang tok pon pulote ho thukri ko nang sap thor thor di neke nang cheplak tap re ni along ke. Oh, to ready lo neke nang sai nang sap ta ne ready neke. Ready nang sap mo. Chiri ma pi ma ko nang. Ya. Ani mu chiri ma pi ma. Hello nang sap ne ready ke ante. Kali nang ni mu ton do chema pi lang tang ho ya he. Pilo ne kangtang, komatlo kangtang ke, nang lam kanglit chiningje apot bang choklo. Ya, iya ke welcome lo. Oh. Nang ketok chok ma. Ante ne lagi ne tok po nang ave ma ante lale, nang ave ma. Kali. Hala Songja Timung do pilo latum me tok ke ni na. Kali ne nang than bo de ho. Nang do ma ave ma hadak lale nang te, nang nephan nang. Ni do ko, ni ke accept lo. Oh, cholo kente, nang cholo nang pilo nephan nai punai lang kente. Nang ave puson nephan nai puson. Nang si tok mati ko. Nang si tok mati ko. Oh, ne si toklo he. Nang laso cheplai tam. Nephan ya right nangpilo, nang ke monit aphan kejongdunji pudunji along ne kipu ya right do nephan nangpi kente. Personal pu lang do KSA pen nang amuk do pute pilo personal lang mante. Ya? Son kali ko de bhai. Ni na pamil. Son kali. Chinu. Oh, cholo mesenlo. Choklo. Mono si son personal cheteng nang ni. Ni nangham. Ani om ta nangchohangdunde ko, sekai sita nangchohangde. Ne ta nanghangdunde, ne ta nanghangdunde. Ne ta nanghang chini ra chini chetong ra chetong te. Oh. Tapi ko nang personally ne attack ra. Te nang ne nang attack ma. Like personal pu lang nang do ma ven de la nephan puno. Are pi muni lo ko nang. Ne do ko ne pulo. Choklo kente ne nang do ko sita tok sa mati ko. Pi pulo ne me tok chot kente. Ne ning hanglo ne tok chot ita. Oh, ko ani hu si chiri na. Hala thanta me tok pulo ko. Oh, ne ning hanglo ne tok tok keta. Phere ma, Kongkar Teron, Songja Timung. Majok konta phererelo pi ko neke. Ha? Majok ale phere ita phererelo neke. Phererelo bonte pi pulo sa me. Ne ning hanglo ne tok ita neke. Nang sap thor thor ko de, Kursing Timung, cheplang pi ko na. Oh, ito nang sap mo he. APHLC along ke neke, ne komat le nang abot si nang phere ke neke phere ko. Ya. Nang lason tok tap bom, amo vangve APHLC virus pusi nang ani napu. Nang APHLC hijan si nangphan ke de. Oh, nang hui cuma sa dia sa. Oh, choklo mesenlo kente. La ako mo pi lason personally tok rino. Welcome lo. Nang sikai sikai chang hi mati ko. Welcome lo nang hala lam kanglit kaningje apot ke welcome lo de. Oh, welcome nang ko. Oh, choklo. Oh, de. Oh, choklo to. Mesen.